O babu, nwng jesa hachalo phan tong di. O babu, nwng nogo kiphilwi phai di babu. Ang le nini mwkhang nukya khai ang o ha jaga tongna muchungliya, babu, babu. O babu, nwng bo jaga tong? O babu. Ang nokni bwskango phaimani karon wngkha jotono no khulumbaio. Ani mung Kiron Debbarma, ani bwsa Disa Debbarma. Thanai September 3 tarik o nokni nokhormani tabukbo phaiya nogo. Boba borbo tongkha, borbo chakha. Jekhani phan tongthun, o lukurok, o takhukrok, bono jodi nukha wngkhaiba, norok kisa sahorja baidi, bo jekhani phan tongthun, bo bini amano nugwi nogo kiphil phainani wngthun. Ani bwsa chwla joto si masa. Bwswk rok boyos wngkhna bini? Bini boyos 17 laiwi 18 running tongo. Bo jagani simi, mane bini tabuk tongmani le bo jaga o norok tong? Barrack quarter. 14 number barrack quarter. Khumulwng Dukmali barrack quarter o tongo. Tabuk bo o jaga no khosong. Hwnkhe norok thana rogo thangwi sada saikha chwrai kwma mano twi rok? Thana o bo kisa janogwi ma rwikha. Chwngbo joto pare naitugwi bo naikha gana gini bini dol rokno bo chwng swngkha. Bini dol rok bo agi phaikha tabuk nukya, nukya balokha hinwi sanai bo tongo. Hwnkhe bini yak rogo le mobile rok kwrwi da? Bini yago mobile tongmani o 3 tarigo no nogo phaimani. Aphuru no ang swngmani, "Babu, nini yakni phone khe boro ang call khai bo switch off." "Ma, dolongni yago kai phaio," hinwi bo sao. "Nwng ba tamni dolni yago bo toni phone ba nini phone ba nini yago se tongo nango." Ang sarigo phone twi phaikhe nwng na bwla ma hinwi sawi taisa nokhor thangmani. Bo tabuk sok paiya, bo boro bo tong. O bwsa. Nwng boro tong babu, nwng jeswk phano hachalo tongthun, gana phano tongthun. Ang boro naituknai babu. Ani gana gana tongbo ang nono nukya na. Nwng phaidi ano nugwi. Chamung kwrwi tomung kwrwi babu, hopung hopung chwng thulai maya chwng samno asa sinani. O baba, nwng kwrwi khwna ani khorang rok. Nwng jekhan phan tongni babu kiphilwi phaidi. Bahai bini sak duk rok le bomo hai tei? Sak kwchak bo tabuk. Sak kisa keram kolok sak kwchak ta. Khwnai bo bara te bini je photo khai khwnai kolok ma no. Tabuk bono nuknai rok. Bwkhnai bara no nukano. Bwkhnai bara khai rarimani malokha. 1 mas, 1.5 mas rok wng thangkha. Nokni soi para khe bo jaga o? Soi para hwnkhe Brahmasara Satish para. Post office Khasiamongol, PS Teliamura. Post office hwnkhe Khasiamongol, PS Teliamura. Hwnkhe norok thana thangma khe Khumulwngni Radhapur thana o da thang na Teliamura o da thang? Khumulwngni Radhapur o. Hwnkhe babuni bumung khe, bini babuni bumung tamo? Ani bumung khe Susil. Susil Debbarma. Norok tamo uansuk tabuk nini chwrai o Khumulwng elaka o no tongo hinwi da uansuk na? Abo uansuk to maya no gana gini tong to phaikhamu kwrwi khna hinwi ang khai uansuk tongo. Kwrwi khna mane bomo hai kwrwi khna? Hachalogo no thangkha, borok bo thangkha, bo dol bai bo thangkha. Cherai rokni dol bo chwng sini kulpaiya bwle. Je sani bwsa bai phan tongthung. Borok bo sono nugwi ani bwsano kiphilwi bujogwi toni phai, phaitun. Aswk kok ta.